Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Дорамы выльысь гужем берытскиз. Быдэс арнязэ шаерын 28-30 градус котыр возиськоз. Озьы бере, вуэ пырыны мылкыд карисьёс лыдъянтэм луозы. Нош туэ ву вылын шутэтскон ӵем гинэ шуэрес учырен берытске. Та сярысь вераськонэн кутскиз ортчем аппарат кенешон но. Шаерысь валтӥсь спасатель пусйиз: ву вылын бырем адямиос понна кыл кутытоно муниципал кивалтӥсьёсты. Тямыс быдэ вуэм муртъёс но куинь пиналъёс выйизы туэ Удмуртиын, нош пыласькон дыр кутскиз гинэ, пусйиз Пётр Фомин. Шаерын улӥсьёс вуэ пыро 250 тыметъёсын но шуръёсын, нош пляж шуыса лыдъяське 19-эз гинэ. Соос но праздникъёс азьын усьтэмын ӧй вал. Шутэтскон нуналъёсы выльысь шуэрес учыръёс. Пётр Фомин пусъе: тыметын кышкытлыктэк шутэтскон — со муниципал кивалтӥсьёслэн но сюлмаськонзы. Соин ӵош ёросъёсын спасательёслэсь службазэс кылдытоно. Озьы ӝегатскытэк потыны луоз шуэрес учыр кылдэм интые, ӵектэ Пётр Фомин. Александр Соловьёв та юанэз нимаз эскерыны кулэ шуыса пусйиз. Валтӥсь спасателен со нимысьтыз пумиськоз. Удмуртиын вить толэзь ӵоже диспансеризация улсын 113 сюрс мурт тазалыксэ эскериз ни. Котькуд кыкетӥезлэн сюлэм но вирсэр висёнъёссы шараямын. Со сярысь ивортӥз тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин. Соин министерство азьын лэчыт ужпум сылэ — профилактика. Лыдъям-чотамъёсъя, Россиын 13 процентэз улӥсьёс вирсэр висёнъёсын курадӟо. Ӝынызлэсь тросаз учыръёсын улонысь кошкон пусъемын. Ужпум зэм но лэчыт. Тросгес профилактика ужен выроно, пусйиз тазалыкез утёнъя министр. Валэктоно: адямиос медам палэнске диспансеризацилэсь. Нош та ар Россилэн азьмуртлэн Владимир Путинлэн пуктэмезъя сюлэм но вирсэр висёнъёсын нюръяськонлы сӥземын. 56 сюрслэсь ятыр семьяос анай капиталзэс улонниоссэс умоятыны кутӥзы. Пенси фондлэн элькун ёзэтэз ивортэ: сертификат коньдонэн 16 миллиард манет кредитъёс ворсамын. Тодады вайтом, туннэ анай капиталлэн быдӟалаез 453 026 манет. 2007-тӥ арен ӵошатыса, ӵапак та аре сётъяны кутскемын сертификатъёс кык поллы тросгес. Та дырлы анай капитал басьтэмын 80 сюрслэсь тросгес семьяос. Сертификатэз улонниез умоятыны кутэм сяна висъяны луэ пиналэз дышетон ӧре но. Таӵе луонлыкез кутӥзы 2000 котыр семьяос. Коньдонэ берыктоно ке, со 3 миллион манет пала. 18 курон вуэмын уксёез пенсилэн накопительной люкетаз ыстыны курыса. Вятка выжыысь устозэ валэз быръизы Якшур-Бӧдья ёросын. Татын «Золотая Вятка 2015» улосвыл куспо адӟытон-ӵошатскон ортчиз. Ужрадэз пумитаны Удмуртия юнме быръемын ӧй вал. Вятка выжыысь валъёс дорамы поттэмын. Быдэс Россиын соос 500 котыр гинэ. Унозэ дорамы вордо. Александр Юферев 30 ар ини Ватка выжыысь валъёсты вордэ. Быдэс Россиын та выжыез улӟытӥсьёс пӧлысь Дэбес ёросысь фермер азьветлӥсь луэ. Туннэ возёсаз 22 удмурт нылпиосыз, тазьы шуэ со валъёссэ. «Золотая Вятка» ӵошатсконэ тужгес но устозэ, Герцог нимо пиналзэ вайиз. Сыӵе это мусо, туж ик яратэ, ческыт сиён сётӥськод ке талы. Хоть любой ужын ужа. Таослэн ауразы туж бадӟым. Пиналъёсты лечить каро, то успокаивать каро. От него получено 36 отличных жеребят. «Золотая Вятка» улосвыл куспо ужрадын адӟыны луиз кылем арын вормись валэз. Чемпион Багдад Дэбес ёросысь. Кыткемен, этот, грузнуйске со, уа, первой басьтӥз, сэре тӥни препятствиын первой басьтӥз. Талэн чуньыосыз трос ини, да ведь, потомство. Вот это плюс к этому. По красоте. По красоте и потомство умоесь. Туэ ужрадэ Удмуртиысь сяна Липецк но Киров улосъёсысь эштосъёс пыриськизы. Укмыс гурт возёсъёсысь 45 валъёс ӵошатскизы. Соослы пӧртэм могӟетъёс пыр ортчоно луиз: кыткыса ворттылон, секталаез вормон, туссылэсь чеберлыксэ но эскеризы. Ватка выжыысь валъёс гань-гань луэменызы висъясько, сиёнэн уг бырйисько, кезьыт, пӧсь куазез капчиен чидало. Ужын но жадёнэз уг валало. Быдӟым ож вакытэ Ижкар-Балезино чугун сюрес лэсьтыку ӵапак Ватка выжыысь валъёсын ужазы. Туннэ нуналлы спортъя ӵошатсконъёсын но та вал азьветлӥсь. Нашу породу сейчас взяло под крыло опять Институт коневодства. Это, в общем-то, большая честь для нашей породы, потому что аборигенная порода, не каждая такой честью удостаивается быть, так сказать, под крылом Института коневодства. То есть эта порода стала уже породой федерального значения. Туэ ужрадын кык чемпион быръемын: Липецк улосысь но Якшур-Бӧдья ёросысь Ватка выжы валъёс. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы бадӟым праздник ортчоз — «Брангурт» фестиваль. Туэ фольклор коллективъёслы сӥзем калык куспо ужрад кыкетӥзэ радъяськоз. Фестиваль 23-тӥ инвожое усьтӥськоз. Арня ӵоже Мускоысь, Калмыкиысь, Марий Элысь вуэм артистъёс пӧртэм каръёсы но ёросъёсы концертъёсын вуылозы. Ужрадэ мукет кунъёсысь но куноосты витё: Индиысь но Китайысь. Кык коллектив Москваысь лыктэ фольклорной, кык коллектив Марий Элысь лыктэ, одӥгез Калмыкиысь, одӥгез Индиысь и одӥгез Китайысь. Коллективъёс мыным потӥзы тунсыкоесь. Одӥгез Индиысь «Эктон» коллектив, шуса учки мон, а нош Китайысь инструментальный ансамбль. Мон малпасько, песянайёс гинэ отын уз луэ, котькыӵе пиналъёслы но, мӧйыослы но со ваньмызлы тунсыко потоз дыр. Нош тросэныз улӥсьёсынымы кема возьмам Ижкар Гербер ортчиз. Туэ удмуртъёслэн праздниксы азьвыл аръёслэсь паськытгес радъяськиз. Арамаен 10 сюрс котыр адями шулдыръяськиз, тонналэсь ятыр вӧсям ӝук сиизы. Маиз тунсыкоез вал на Ижкар Герберын, тодӥз Вероника Ваулина. Воткакарысь 84 аресъем Анфиса Петрунина Гербере кечсэ вайиз. Шонерзэ вераса, та бинялтэмез кечен шудон нимаське. Гербере вуэмъёс вашкала шудонлы абдразы ик. Кеч та лэсьтэмын тэтчан нарочно пиналъёслы поэт. Зэм но ведь та тэтча кузяло, значит, тэтча. Валан кулэ, тодыны кулэ. А мар солэн пушказ понэмын? А со адӟе. Со бинемын просто озьы, да? Просто тазьы шудон пиналъёслы та. Со вашкала шудон кыӵе ке, кытысь со? Вашкала, кытысь, пичи дыръям тазьы шудон вал. Ижкарысь Кызьпу арамае пырыса ик адӟыны луэ, татын удмуртъёс шулдыръясько. Гербер празднике 10 сюрс котыр адями люкаськиз, 22 ёросъёсысь делегациос вуизы. Таиз Гербер сӥземын на «Удмурт дунне» газетлы 100 ар тырмон юбилеезлы. Газет ас лыдӟисьёссэ данъяз. Арамаысь возь вылын киужъёсын адӟытон-вузкарон, татын ик бадӟымъёслы но покчиослы шулдыръяськонъёс. Четыре, пять, шесть, семь. Ведь Гербер со удмурт гужемлы луэ герб, со удмурт калыкез герӟась герд. Пумиськом тодмоосынымы, вераськом удмурт кылынымы, ветломы бусытӥ ено, татын ӝук но удмурт шӧмо. Удмурт шӧмо ӝуклы но праздник азьын ик 300 адямилэсь черод кылдытэмын вал ни. Сӥлен удмурт ӝукез веръян понна калык 2 час но дась вал пӧсь шунды шорын черодын сылыны. Мар, адӟи черодэз, тазьы трос сыло шуса но малпай, тоже утчано. Мон куиньметӥ ар ини весь татчы ветлӥсько ӝук сиыны. Сӥлы мед карозы пересьёсыз, мед утёзы удмуртлыкмес. Котьку сямен ик Гербер праздникын ӝукез вӧсязы. Шулдыръяськонэ вуэмъёслы тонналэсь ятыр ӝук пӧзьтэмын вал. Ещё сюда вот, у нас очень много там. Черод ке бон мар-о, черод. Койкытын черод, со черод понна соиз важной ӧвӧл, тужгес но дуно огазе люкаськем. Тышескыт ӝук пӧзьтӥллям, вӧсяллям, быдэс арлы тазалыкен сиёно мед луоз, тазалыко, шудбуро улон мед вань быдэс дунне калыклы. Котькуд арлы ветлӥськоды-а Гербере татчы? Ветлӥськом, ветлӥськом, туж чебер дӥсяськиськом, туннэ гинэ дӥсяны луэ та дэреммес, туннэ гинэ дӥсяськом. Удмуртъёсты вите на Элькун Гербер. Бусы ужъёслы сӥзем паськыт шулдыръяськон туэ радъяськоз 20-тӥ инвожое Кез ёросын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.